I can't even see. My heart is shattered. Sorry, Mama. Can you tell us what happened? My heart is shattered. There's a big void. Big void in my heart. I don't know whom to talk to. There is just nobody to talk to. I'm on my own. I'm on my In as much as we know say prayer na one of the many key to life, as many people believe, and to say any situation wey you find yourself, make you first of all take am into prayers. Na the first step wey you suppose do. At the same time, e get some particular prayer intentions wey dem suppose back up with financial assistance. Na im be the case of this Nollywood veteran actress, Maureen Okpoko. My people, I greet una. How e dey happen for una side? Our Nollywood veteran actress, wey her name be Maureen Okpoko, she dey plead with Nigerians to help her after she don suddenly lose her sight. We come dey wonder say wetin dey happen? Wetin dey happen within this Nollywood people? Na this one come dey make some people talk say if una check very well, say some of these people, some of these celebrities, they put hand into one or two things wey be say e go begin affect them later, and they no go wan talk how e take happen. Many people go talk against them, many people go talk for them. So na only you know wetin you do wey actually make sense. But at the same time, another people still come to condemn say everything no be spiritual. Some things dey wey dey happen naturally, maybe due to health wise or due to say you no quick check your status or check how the thing dey do you, then e come lead to one or two complications wey come result to this situation. Now the actress for one viral video dey beg Nigerians for financial assistance to help her cater for her challenges. She also explain say e no dey easy for her at all, at all, and at the same time, she still dey very much grateful to God for the gift of life. At least that one na the most important form of thanksgiving for man. For the fact say man go fit thank God at every situation, that one na sign of faith and a sign of extra thanksgiving wey we know say every man suppose possess as a human being. But at the same time, wetin be life without sight? Because if you see person today now, you ask them say make they choose between being blind and being deaf, majority of them go tell you say make them deaf, make you leave their sight for them, make them dey see, because na the eye na dey function the whole part of your body. If anything dey happen now, if you deaf, you see people dey run, you sef fit follow them run. But to say you blind, you no even know wetin dey happen. That is why many people no pray make this kind situation befall them, because e no go easy for anybody at all, at all. Mostly when e come be say you were not born blind. Now, according to how she take relate the message, she say, "Good day, everyone. My name is Maureen Okpoko, and I am a Nollywood actress." She say she suddenly lose her eyes sight, which simply means say she no dey fit see again. She say she dey seek for financial assistance as e go dey greatly appreciated, and also she go need una prayers and words of encouragement as the journey no easy for her at all, at all. You know say situations like this, we no dey pray make e happen to anybody. We no pray at all make e happen to anybody. And we know say this woman na person wey dey very good in movies, as she get a lot of fans, because for inside the year 2013 film Golden Egg, wey be also feature Justice Asiri, Maureen bin play the lead role. And for inside 2015, she say the movie Duplex na her most challenging movie so far. And at the same time, when they come ask her say wetin she no fit do for inside movies, for the fact say she be actress, and sometimes they go dey do things wey they no suppose to do just because of say they need to act that role, they need to put themselves in that role. Now she come talk say to she go fit act any part wey they give her, but the part wey she no go fit act na the part of nudity. That is the part wey she suppose dey expose her body. Okay, that's why come dey make people talk say, so this woman actually get morals like this, because for her to say she no fit expose her body, na im be say morals dey. But she come complete the statement say she no go actually look good for her underwear. That is to say, if she look good for her underwear, she go actually act am. Or she as a woman no feel say to wear underwear go act movie no, e no make sense. Maybe na one of those two parts na im she actually support. So we don't really know the reason or to the main one wey she pick for these two options. But at the same time, people now, this her statement sef come dey make people dey talk say na so dem be first talk for Teni Makanaki. Say when her fans be dey dey alright, they say Teni no dey expose body, Teni no dey do this, Teni no dey do that. They say make dem wait until Teni lose weight. True, true, for our very before eyes, for our koro koro eyes like this, Teni Makanaki lose weight. The next thing wey we see na Teni in bikini. So we hope say no be the case of this woman na im be this. Hope say no be because she dey shame for her body na im make her talk say she no go look good for her underwear. Well, we no really know wetin she mean, but we just hope say she mean am in a positive way. Wetin me I know be say never say never, because many people talk for Teni Makanaki say na never, never, never until she lose weight. In addition, Maureen Okpoko don feature for many Nigeria TV shows wey include Dear Mother. For many people wey don actually be dey, wey dey watch all these TV series, you go remember Dear Mother, Clinic Matters, Netta, University Mafias, Sorrowful Child, and Baby Oku. All those ones na many of the TV shows wey she don actually act. And this woman, she hail from Anambra State, where she dey married and with three children. Okay, you know say when it comes to Nollywood like this, and when their matter don begin dey fly around social media, this thing go come dey make many people wonder say, wetin happen to Nollywood? Why they no fit actually assist? Why they no fit help? Say e for better say they come outside to help, and if e be say na dem dey even solicit for the help for this woman, e go make sense. E go show say they actually try. Say no be now wey people don begin dey condemn say they no dey help their fellow, then they go come come outside with one story just to make sure say people no go dey throw fingers at them. Say you wey dey say if you check very well, na so all of them, most of them dey fly, dey carry shoulder up, dey say, "I live in mansions, I get so so cars." You dey claim say you get money. When time reach to help your fellow neighbor, you no go fit do am. You na go allow them dey come social media, come dey beg for aid. Say e no too make sense at all, at all. People now wey don watch her movies, that is people wey be her fans, wey really know her, wey really dey watch her movies. Many of them dey compliment on her voice, say this woman, she get better voice, and that one na one of the many reasons to why dem dey actually like to watch her movies. And at the same time, you trust Nigeria with spirituality. Now another person talk say make una check am very well. This case, e be like case of spiritual attack. Hey, wahala, oh, wahala, wahala, wahala. Omo, wahala just choke on top with social media, because anything wey concern social media matter, I no dey put mouth. This woman don talk say she need una words of encouragement. No be to come dey talk say na village people na dey do her. Say no be that one she wan hear now. Now others come dey talk say the only thing wey they go fit do now, if in as much as they dey try to find the money, in as much as they dey beg for aid, at the same time, make them always dey back am up with prayer. Say nothing wey God no fit do. Anyway, a lot of people don dey show pity and condolence. They don dey come the family, dey talk say, "Oh, sorry, oh, madam, we pray say e go better for you. We pray say your sight, e go dey restored back to you, because no be this kind thing we want to hear for inside this new year concerning our Nollywood actress and actors." We know say most of them, we dey hear a lot of things wey no too make sense. I don't know why Nollywood just gather a lot of negative, negative things for the, like, last year now to this year. Before you go hear anything wey sweet for Nollywood, omo, na one or two in between five or six bad news concerning our Nollywood. If no be divorce, na polygamy. If no be polygamy, na sex tape. If no be sex tape, na this one, na that one. Well, we just hope say God go actually come through for her, and we hope say the support wey she dey find, she go actually see am. Anyway, as e dey happen on top of social media concerning we Nollywood, na this one na dey on ground now, and I hope say if you sef get how you wan take support, make you no actually waste time to try reach Maureen Okpoko.